see laul on nii tõsilugu minu arust, kuidas seda nii vähemalt, kuidas seda inimesed nii vähe kuulavad. Need on ikka, jah. Oleks pidanud mingi teise ajale ka, et me selles versioonis siin ei ole suurt miskit, aga... See välimuse asi, see on siis, kui oled selle oma samaani suhtes uudes asjades teedega, selle sisse nagu jääda sinna kinni, et tuleb vaadata, et mis kes mis iganes välimuses, aga mida ta toodab, et mis mastaab see mõtte maailmaga mõtteid, mille paremaks tegemiseks, mille kuumaani jõudmiseks ja siis vastavalt sellele ka noh, kui jutt muidugi lõpeb ja üldse ei tule sealt lahendusi ega teguviisi, mida tegema peaks nii vähemalt paari tunni, paari päeva pikkuseid, siis noh, aga kui mõtteskaalad, mida teha on head ja vajalikud ideaalses maailmas, et täna siis pidi see päev olema, kus minu asjad pidid aru saadavad olema lindis tähetarkade mõttes. Kuidas läbu aksepteeritakse, aga see siin on selle kohta vastu üldse liiga palju. Kõik välimused ja asjad ja riided ja lauapealne ja tegevused, et kuidas see päeva lõpuks on.
kumb läbi neist ilusam on. Nii soovida kui kui ja. Periood. Pärast peaks panema siis ja veel paremalt periood. Lootuses. Nüüd muidugi need rohutirtsud eriti ei sirise, nüüd kui ma selle lindist ja sinna keskelisin siristegi siristega, ma tahtsin selle lindi peale saada. Aga nüüd väga kena. Mõnikord asjade kustutamine on rohkem vaeva väärt kui asi ise väärt, eriti kuna ta jätab veel selle tulemuse, mis sa tahtsid ära kustutada, veel rohkem sellemaks, mida algse plaan likvideerida oli. Ja siis sa peagi mõistad, et lihtsalt sinna paika jättes oleks asi palju parem olnud või mingi hoopis teise lahendusega ettevaatlikumalt lahendada. Läheneda, siis veel võib-olla midagi. Näigi, kui pole päris oma laud ka, ega siis ei ole sopilik jätta midagi siia. Selleks muidugi kasutame korra enda õunakotti. Oi, ei lindistama, vaid kus huvitavalt vedas. Tihti peale nüüd on nii algelisel lindistajad, et nii kui see midagi vooluga juhtub, siis
siin tegelikult oleks pidanud muidugi mõne mõtte pealt enda oma viimaseks puhuma puhtaks, et detailid viimastele detailidele paika panna, aga tegelikult ikka lõppkokkuvõttes, kuna siit puudes maha, siis siit ühe korraga puhtaks, et muidu siit puhtaks, siit jääb ikka nii väärilisele kui teisele mingi praht sinna atomiliselt. Selliste piirideni on see selgitus, et kus ma olin, muidu proovime neid asju õigesti teha. Võin selle koha veel pärast uuesti üle ja meiliga seletada, kui seda nüüd aidata mul meelde tuletada õigesti. Selle video ja audio sünkroniseerida, kokku panna, kas selle töö nagu tõesti lõpuks saan sellega siis hakkama, selleks need õiged tarkvarad ja asjad, mis välja siin vahitud kasutusse saada. Aga ikka ja järjekindlal, kuni endal pole kindlalt paika pantud, seda kaudu, kuidas mulle meeldib. Kindel koht, mida usaldada, mille kaudu teada, millised tarkvarad. See on ka inimese suhtesse laul ju. Kui nad päriselt vajaksid ju kulla kaevand, või siis mõtle peaga. Ja inimene teeb siis selle, mis on ilma bioloogilise limitatsioonita. Kulda neile kaevandra. Milleks seda inimes, kui palju seda seal vaja läheb, kui mitu tükki siis. Viisteist või kui palju nad võitav julgevad jätta igaks juhuks. Ja neid aikateks eraldama, hoidma. Need on nii mitte generatsiooni olduma väikses koguses. Ja sinna vaatab võibolla, milleks nad selle välja lasevad uuesti. Nii väikes kogus kui 15 ikka hallatanud saavad lõpuks mitmetes generatsioonides. Omavahelis konfigureerimisega 15. Et see on piisavalt lähedane geneloogiliselt, et värgigi ei tuleks. Nende turvalisuse mõttes tegid hea proovida talle jätta. Need võõraste ja omade naiste värke, kuidas selle asjaga on. Hea kojad juba noortele lastele peaks olema selles osas. Kus on teada, kes tüdruk, kelle oma võib olla, kuidas ja mis moodi.
laste oma väärikuse komisjon. Võele veel, et kui sa oma mehe pead kunagi ära tapma, siis ma saan häid nõuandeid anda, kuidas. Kuidas on üle oluline. Aga jah, kes siis elektroonika oma laulu ka niimoodi, aga kas need on kõik nende elukombed